Hello, my brothers and sisters. Una good morning, una good afternoon, una good evening, anywhere where you dey come from. If today is your first time come across my YouTube channel, don't forget to subscribe. Hit the notification so that any day, anytime I go live or I post video, you will be the first to see. Yes, my brothers and sisters, Germany don plan to deport all the illegal immigrants wey dey their country. Which people be illegal people wey dey their country? People wey e be say dem don dey here, dem don give their rejection, say comot for our country. People wey come from Nigeria, Ghana, Gambia, Tunisia, Morocco is not among. So my brothers and sisters, especially our Nigerian brothers, single mothers, single girls, single boys, forget say you dey work, you no dey work. Your work no dey count. Your work no dey count. Your work no go stop them to carry you. Especially most of una wey e be say una don complete, maybe una don almost complete 5 years and dey go una dey this country. Make una find when they never agree to release this paragraph 104 for in hand. Please, my brother, find one place enter. Because why? If you no find where you wan enter, e no go good for you at all. No allow them deport you. Italy is more better than Nigeria. Even Libya is more better than Nigeria. Please, my brothers and sisters, don't allow Germany to deport you. This deportation is real. Na me be the first wey dey tell una say if you no give passport, they no go carry you. But now they are carrying even without no passport. Because why? The German government don already pass the law say the law wey implement them to carry anybody. If they dey see you for outside, they can even easily control you and pick you from there. So my brothers and sisters, please comot for house, comot for house, comot for house. This deportation is massive. I don talk am since day for yesterday, just that I no dey too come YouTube again. Please, deportation is massive. Please, make una stay tuned and watch the next video I'm about to talk about. Thank you so much, guys. Stay tuned. This social media, e dey very small. You understand me? All of una dey always like to talk anyhow, but normally for real life, una no fit just stand for where that person dey. You understand me? Na social media, you can do anything wey you like. Even me, na im make I dey here dey do everything wey I like. I no be your mate. Yes. This fat girl, they send me video say this fat girl dey insult me. She from Igbake. I don't know where she come from for that Igbake area. She dey say my face dey very rough. Yes, my face dey very rough. If your face see wetin my face see, you go remain single till you die. Normally, you don already ugly. As you ugly like this, you come still get the same thing. Like wetin worry me, wetin disturb me for my face, pimple come disturb you, eh? You no go find husband. Except say that husband wey go marry you, wey go marry you, go be all those drunkard wey dey dance for, if you know, if they dey do marriage for village or they dey do obituary, you go see those mad people wey dey dance. No be say they dey mad though, they just like to go to obituary, go dey drink or chop free food. Na that kind person na him go come ask your hand in marriage. You understand me? Yeah, this girl, she no get nyash, she fat for belle. From leg to ground, very slim, very ugly girl. Nothing she take fine from A to Z. E no fine for anything. If me with this one see for road, she no fit talk to me. You dey see my life, eh? When dem born me, I be yellow person. I yellow well well. Na just that person come dey see life, come dey travel, especially go to Zaria. Many things come dey happen. Person run okada well well, face, you know, face come dey, you know, na there people come dey full my face. But I try to do am, but people no get medicine. Na depend wetin you dey chop. If you dey chop wetin oil dey well well, na oil dey cause pimple. Yes, I no be your mate. You dey hear me? Even today, man wey e be say you dey fuck, I know say you no get level. E no fit come for me like handsomeness. I fine pass am. You dey hear me? Where we stand, I stand, I fine pass am. I see Ruby, that Ruby wey dey Berlin, that one dey comment anyhow. E say I be family man, Family man, that guy dey always find where dem dey talk bad thing about me. He go comment put. That one wey dey answer White, wey dey talk say Caro White. See am, you wey don dey use Caro White, you see as you be like, you as your face don mara finish. All of una wey be Agbor people, you dey hear me so? No be all of una, no be all the whole Agbor o. See am, your hatred cannot come close to me. You dey hear me so? I senior you for everything. Some people say I no know wetin carry me come Europe. I dey work 100 almost. I dey work full time job. I dey okay. I get everything wey person dey find for Europe. I get my car. You dey hear me so? I dey okay. So I no know wetin I wan achieve for Europe again. Before, when I dey Nigeria, I no know how to read and write. I dey Europe now, I can read and write. I can also speak correct English. So Europe favor me. Everything wey I find come Europe, I get am. Forget all this social media wey I dey do. Social media is a habit. You understand me? It's a something that master somebody. Once e master you, e don enter you, you go dey do am. You understand me? It does not mean say after social media, I don't have my life. I have my life after social media. So all of una wey e be say una dey always find where dem for dey insult Ogo Cosmos, make you for comment. Go dey find am dey go. You see, to get view, view no be say you go just wake up in the morning, you go begin get view. If you don't have something to offer on social media, you are not funny, view no be your own. You dey hear me so? So you fit insult Ogo Cosmos today to get view. Tomorrow nko? Who you wan insult to get view? Learn how to create content. Content is very, very important. You understand me? You see as I dey so now, eh? People dey worry me. But if I come out outside with you, we no dey the same level. Tall I tall, fine I fine, na normal thing. So you are on your own. That dirty girl, normally, that one, I no fit go toast that kind one for street. I no fit toast am at all. Nothing go concern me concern that kind one. You fat for belle, you come slay for leg. I wan come toast you, I dey mad. I no fit do that one. You dey hear me so? So respect yourself. Know your elderly people. Okay, we dey for Agbor, na you come from. You no far. Make I no go enter you like that. I come in peace.